Meic guayna ta thuanc riu e. Jeremia 32 tuang 42 khou kumna hy e: Ai rui nriatloumei lungcgay singkhiumei hei ni kaniw khang tiilou puni. Aniu rui how makmei, lungc guang nimei meic kin khang rui kaisamh khang syndui phai keyloumei hei lwmmei taanv khat re. Babylonmei rui Jerusalem ta sw kasi karauhna dingbin gut nimei ma khou, Ringhpouc rui muhzwng Jeremia ta kandih liu khang sa khwan the. Ringhpouc rui diloumei lam khou muhzwng Jeremia khang swna kabah ning guang tang mak khwan e. Asat makna kaniw tuang puat rui guay tei khap amaan ngam khwan the. Tiki ai rui mi sw kamut kamaimei hei kaniw ruh khou tiguangmei kumna, ai rui nriatloumei lungcgay singkhiumei hei ni kaniw khang tiilou puni twna Jeremia khou Ringhpouc latryan tiilou dat khwan the. Ringhpouc tuang lwmnuhmei khou aniu lwmlouna, asei aniu ramlwm phaiclou nuh e. Nguay, kalam guay khou Ringhpouc rui nthunlou datmei ta how mak bam nuh e. Tiki zaeng neih khat thu, ramh guayna kamei rui sw ntulou dat puni e twmei thu nsi singna nai e. Mi latsiam rui meic guayna lungning bup bupmei tinailou diu o. Thuanc ku the.